ngasi phairengi thanil purnima numit tangama thani lisingani kunga taru ing nungmajing nubit asigoiba rasiful miyam da paudam jari an boine lokhatchaba mes rasiful hakchang nungaiba thona phudokpa na machu tana thau pangba ngamba nasana nai sakhotpa numini ningba khuding pangani khanbadi langani leisa pakhangi oina ningba nama awoigani thoni polam leyangoba sangom Bris rasiful angambaga wafangnaba yadaba poram sinba khara haifataba lei yenabadadi mai pakani ningbuchu thungani khantarabadi ningbu thungani leisa pakhangi oina laibak phakani thoni polam lei asangba kismis mithun rasiful aruba thabak pangbagi mina ikai khumnabiba afa pun koksaba angam manasu sanbiba leigani sakhangdaba loinarabadi mangani leisa pakhangi oina miwa laudrabadi phagani thoni polam lei higo karkara sigful harauba nungaijaba misangsu hengatpa anouba thoramda mai onsinba yaba numini ngaingamdaba miwa laurabadi pharoi leisa pakhangi oina ningjama mapa chagani thoni polam lei higo singara sigful hakchang nungaibata natana parki loksing chawbu numini ninga nadrabadi thoyam pangba ngamgani miyam punbadi oijaba mangani leisa pakhangi oina puksel chaw thokpa pai thoni polam lei angoba sango kanyara sigful sel thungi lamda chawna mai paksaba ningbadumak pangbada mai thiba leiroidaba numini wa yamna ngangba marup khanbadi lugani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei higo mathangda lokhatsaba rasigful tula rasigful anoba salakani imung manungda natana miyamga wa tanaba thoina kanajagani loksing chawgani wakhal tana thokpa yagani leisa pakhangi oina ningjama bapa sagani thoni polam lei higo Brisik rasiful mikok thongbagi nungaiba miyamga mari phagatpa thona uthokpa ngamgadaba numini asawba phudokpa matang yamna sagani leisa pakhangi oina mari phari thoni polam lei angoba Dhanu rasiful nakanthina naral phoidatpa hoya pharuraga angawba taba yaba numini apapu namadi khuruk thangba nangdanaba thijinba kallu leisa pakhangi oina matam hawan khibana phai thoni polam lei chini angangba makara sigful harauba misang yamna leiba wakhan nungaijaba hakchang khingba henba naral su chawkhatpa numini asingbadi saganu apang tagani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei napu kismis kumbra sigful misang hengatpa asa chawbagi kanajaba amade yengnaba hanthak khiba lei adubu kanthadana anam tanba kanadabada miwa laubadi apang tarani leisa pakhangi oina ningma mapa chagani thoni polam lei higo aroiboina lokhatchaba minara sigful maram khangdana asabu chawrabadi mangadaba leite thona phudu ningan naranu yengnabasu ngamlani sel thumsu phangani yengnaba laksinjagani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thoni polam lei angoba sangom thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mahai phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasi oibara sufal punokpu amuka hana